Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче паллӑ тӗпчевҫӗ, культуролог, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Виталий Григорьевич Родионов 70 ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та эпир ӑна паян хамӑр пата хӑнана чӗнес терӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр, Виталий Григорьевич. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Виталий Григорьевич, эп илтнӗ тӑрӑх эсир тӳрех филологи ҫулне суйласа илмен. Малтан эсир тимӗр-тӑмӑрпа ҫыхӑннӑ професси суйласа илнӗ пулнӑ. Холодная обработка металлов ятлӑ специальностьпе вӗреннӗ. Мӗнле килсе лекрӗр эсир ҫак чӗлхе литература тӗнчине? Вот ача чухнех эп темпетен кӑсӑкланнӑ, тӗрӗссипе каласан. Сӑвӑсем ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах радиопа пит кӑсӑкланаттӑмччӗ. Кино кӑтартаттӑмччӗ клубра, хамах, киномеханик вырӑнне. Тата ытти-ытти ҫавӑн пек мӗнсем питӗ юрататтӑмччӗ. Вара радиотехникума каяс тесе шутларӑм. Ун чухне эп вӗренсе тухнӑ чух икӗ класс харӑс тухрӗҫ те вӗренсе, 66-мӗш ҫулта. Вара ӗнтӗ мӗн, конкурспа кӗреймерӗм ҫав, техникума кӗреймерӗм, радиотехникума. Ку вӑл ун чухне Свердловск ӗнтӗ халь Екатеринбург, вот ҫавӑнта. Кайран Уральский политехнический института кайрӑм та унта кӗтӗм. Холодная обработка металлов. Ҫав вӑхӑтрах сӑвӑсем ҫыраттӑмччӗ ӗнтӗ. Вара ҫулталӑк та тытӑнса тӑраймарӑм. Мана сивӗ металл кирлӗ мар. Ман вӗри сӑвӑсем юрататтӑмччӗ. Ҫавӑнпа та вара тарса килтӗм теме те пулать ӗнтӗ. Ҫулталӑк пурӑнмасӑрах тӑван ене килтӗм. Вара тӳрех культура училищине вӗренме карӑм. Тата купӑс калаттӑмччӗ ун чухнех. Баян, купӑс. Ҫак Свердловскра аккордеон илсе ятӑм. Аккордеон калама вӗрентӗм. Мӗнпур хӗрсем манччӗ вара ун чухне. Халь сӑвӑсем терӗр те, тӳрех каласа хӑварар, эсир халь пирӗн умра кунта виҫӗ сӑвӑ, тӑваттӑмӗш сӑвӑ пуххи выртать. Эсир вӗсене Сӑвар Эрдиван ятпа пичетлесе кӑларнӑ. Мӗншӗн ҫакӑн пек псевдоним илнӗ эсир сӑвӑсем валли, сӑвӑсем ҫырма? Эрдиванӗ паллӑ ӗнтӗ вӑл. Родион тенинчен Эрдиван, Эрдиван. Сӑвар ӑҫтан пулни вара вӑл, вӑл ман университета вӗренме кӗрсессӗн пулчӗ. Паллах, эп малтан ун пекех тарӑн пӗлмен. Вара университета вӗренсе, вӗреннӗ чухне ҫак псевдонима 74-мӗш ҫулта илтӗм. Сӑвӑ та ҫырнӑ, ҫакна тӗне кӗретӗп ятлӑ сӑвӑ. Мана ҫуралсассӑн чӗнмешкӗн пӗлмен, Вара Виталий ят хурать Иртемен. Иртемен вӑл Вӑрнар районӗнчи Иртемен ятлӑ чиркӳ. Атте ӑшшине ачаран эп туйман, ҫавӑнпа хушамат та кукаҫ ячӗ ман. Чиркӳ каткинче кӑш йӗпетнӗ пуҫа, юрать чӗрӗк ӗмӗр пӗччен хам хуҫа. Чӗре тӑвӑнать, тӑвӑлать, тӑкать вут-хӗмне, кӗмешкӗн ыйтать поэзи тӗнне. Анне ӑнланать, Микул Турӑ, каҫар, мана ҫӗн, ҫӗн тӗнре халь чӗнеҫҫӗ сӑвар. Аннеҫӗм, пилле, пуҫӑм тӑрӑх шыв яр, поэзи ҫӗрне талпӑнать сан сӑвар. Ҫитмерӗ тесе хутаҫа ан тултар, сӑмах вут чулне ытларах кӑна пар. Чӗре кӑварне тытан сӑвӑра, пӗлсем ӳлӗмрен Эртиван сӑвара. 74-мӗш ҫулта ҫырнӑ сӑвӑ ҫавӑн пек. Ну, сӑвар халӑхне... Ун чухне питӗ мӗнччӗ, чӑваш халӑхӗ ӑҫтан пулса кайнӑ тесе нумай историксем ҫыратчӗҫ те вара сӑварсенчен пулнӑ текен теори ытларах хуҫаланатчӗ. Халь те вӑл теори пур-ха. Ун чухне вара эпӗ ӗнтӗ ну, хамӑн тымара тытах та тарӑнлатас тесе поэзире тымара эпӗ вара сӑвар пурте сӑвар тесе чӗнет. Кайран сӑвар ятлӑ юхӑм та пур халь пирӗн. Тепӗр чухне калап эсӗр ман ачасем те, мӗншӗн тесен эп унта 74-мӗш ҫулта эсӗр халь ҫеҫ ку сӑвар ята юратса пӑрахнӑ тесе шӳтлекелеп. Ну, халь пӗрре каларӑр та ӗнтӗ, чӑваш халӑхӗ ӑҫтан пуҫланса кайнӑ, ҫавӑн ҫинчен кӑштах пӗр ыйту парас килет. Мӗншӗн тесен сирӗн хӑвӑрӑн теори пур вӗт-ха, чӑваш этноним ӑҫтан пулса кайни. Эсир ӑна виҫҫӗмӗш теорипе кӑлантаратӑр. Ну, тӗрӗс. Вот ҫакӑн пек. Вот кӑҫал кӑна кӑлартӑмӑр. Чувашский этнос ятлӑ мӗн? Кӗнеке. Кӗнеке. Вӑл ӗнтӗ. 16, 17 пичет листи. Тӗрлӗ ҫулсенче эп чӑваш халӑхӗ ҫинчен, вӑл пулса кайнӑ ҫинчен, тӗнӗ ҫинчен тата ытти ҫавӑн пек ыйтусемпеле ҫырнӑ статьясем. Ку илемлӗ литературӑпа ҫыхӑнман ӗҫсем. Вот ҫакӑнта каланӑ эп ун пирки лайӑх ҫырнӑ. Чӑваш тени вӑл эп ӑна мӗнле калас, ҫынсем турра ӗненеҫҫӗ, ҫав теорине хытӑ ӗненетӗп, ҫавӑн пекех вӑйлӑ. Вӑл чӑвашсем пӑлхарсенчен пулса кайни паллӑ-ха, анчах та пӗр пайӗ пулнӑ мӑсӑльман пӑлхарсем. Вӗсене пӗсӗрмен тенӗ е пӑсӑрман тенӗ. Тепӗр пайӗ пулнӑ, вӗсем ҫӑваҫ тенӗ. Ҫӑваҫ тени вӑл ҫӑва сӑмах вӑл халь турӗ чӑвашсем ҫӑва теҫ, масар, масара ҫӑва теҫ. Вот ҫав вӑл ваттисене асӑнмалли вырӑн тенине пӗлтернӗ. Ваттисене асӑнмалли, вилнисене ӗнтӗ, вилнисене асӑнмалли вырӑн. Вот ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Пӗр профессор калар, ман тер сан теорипе килӗшес килмест тер, мӗншӗн тесессӗн тер ҫӑва ҫине каяс килмест ман тер. Ну, ҫӑва вӑл чи сӑваплӑ вырӑн. Апла пулсассӑн эсир ӗнентернӗ тӑрӑх ҫӑва ҫинче ваттисене асӑннӑ халӑх-ха чӑвашсем тесе каланӑ. Ну, вӑл ваттисене асӑнмалли тӗн вӑл пулнӑ, чӑваш тӗнӗ хӑй вӑл. Вара лешсем вӗсем мусульмансем урӑхла пулнӑ, вӗсен культ святых теҫ вырӑсла ҫав, сӑваплӑ ҫынсен, калӑпӑр, Валем хуҫа тенисем, вӗсен мусульманӗсем вӗсен. А пирӗн вара ҫӑва ҫинче, ҫӑва ҫине кайса ваттисене асӑннӑ. Пур, калӑпӑр унта. Ну, Чемен текен чӑваш паттӑрӗсене каллех асӑннисем, ҫавӑн пек пӑлхарсем, мусульмансем те, мусульман тӗнне кайманнисем. Ну, халь вырӑсла язычник те, ҫул хитре мар сӑмах вӑл. Тӗрӗссипе каланӑ, ҫӑва тенӗ вӑл, чӑваш тенӗ. Чӑн чӑваш тӗнне. Чӑн чӑваш тенӗ вӑл. Ну, вӑл йӑла халь те пур-ха. Пур, ҫапла. Вӑл, калӑпӑр, вот пӗлместӗп, ну, чылай тӑрӑхра вӑл, чи пысӑк уяв вӑл, Ҫимӗк. Мӗншӗн тесен Ҫимӗкре эп пӗррехинче астӑвап, автобуспа вырӑн ҫук, мӗнпе вырӑн ҫук, поезд тӑрринче кармӑр Ҫимӗке. Ҫук, вырӑн ҫук, халӑх кӗшӗлтетет. Вот тут чӑваш нихҫан килсе курман инҫетри чӑваш Ҫимӗке кӑна килет. Хӑйсен ваттисен ашшӗ-амӑшӗ унта, аслашшӗ, асламӑшӗ ҫавсен вилтӑпри ҫине пуҫ ҫапма килеҫҫӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пирӗн. Халь те ҫав япала тата вӑйланса карӗ тӗрӗссипе. Вот ҫавӑн пек. Ӑнланмалла. Вара поэзи патне каялла таврӑнар та. Эсир хӑвӑрӑн сӑвӑсенче ҫын пек йӗркесем ҫыратӑр. Ӑслӑлӑха ӑссӑр кӗтӗм-ши е поэзине чапрассӑн пӑхрӑм-ши? Ҫак йӗркесенче иккӗленӳ туйӑнать. Мӗншӗн тесен эсир пӗр енчен тӗпчевҫӗ, тепӗр енчен поэт. Эсир хӑшне ытларах суйлас е пӗрне сутнӑ пек туймастӑр-и? Вот кӑна эс питӗ вырӑнлӑ каларӑн. Мӗншӗн тесен халь те вӑл ман хама питӗ парӑмлӑ пек туятӑп ҫак сӑвӑсем. Ах, халь эпир кӑҫал каллех пӗчӗк кӑна кӗнеке кӑлартӑм. Пултарулӑх сюречӗсем. Пултарулӑх сюречӗсем. Творческий портрет, сюрет портрет. Тутарсен те тутарла сюрет портрет. Вот. Унта вӗҫӗнче халь анчахрах ҫырнӑ сӑвӑсем пур, вот пӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫулта ҫырнисем, анчах та кашни ҫул, кашни ҫул пӗрер сӑвӑ, икшер сӑвӑ, ну вот куратни, сивӗнсе те сивӗнсе пыра иккен поэзирен. Анчах та ҫав вӑхӑтрах, халь сире анчах кӑтартрӑм тепӗр кӗнеки, тӗпчев ӗҫӗсем, тӗпчев ӗҫӗсем тата Кӑҫал каллех тепӗр кӗнеке кӑлартӑм. Куна эсир курнӑ. Ку чувашское сравнительное литературоведение, теория и практика. Ку вырӑсла ӗнтӗ. Ну, ытларах литература тӗпчевӗсем кунта. Унсӑр пуҫне тата тата тепӗр пысӑк кӗнеке пӗрле ушкӑнпа гуманитари институчӗн ушкӑнӗпе кӑлартӑмӑр. Вӗрҫене халь типографи мӗнӗ те пӗтмен, шӑрши те мӗнле тутлӑ шӑрши вара? Сӑрӑ шӑрши. Вот. Ку иккӗмӗш пайӗ. Мӗншӗн тесен эпир ӑна халь пӗр-икӗ ҫул маларах пӗрремӗш пайне кӑлартӑмӑр. Халь иккӗмӗш пайӗ. Ку чӑваш литературин ҫирӗммӗш ӗмӗрти литературин историйӗ. Ку таранччен вырӑсла кун пек шайра ҫакӑн пек икӗ кӗнекеллӗ ӗҫ пӗрре те тухман. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ вӑл пирӗн чӑваш литературовечӗсемшӗн. Мӗншӗн тесен ытти ҫармӑссем, калӑпӑр, тутарсем эп ҫак кӗнекене вӗсене кӑтартап, парнелеп те вара тӗлӗнеҫҫӗ, мӗнле маттур эсир чӑвашсем теҫ. Ҫапла эпир. Ну, халь тӗпчев ӗҫне илсе кӗрсе карӑр, халь тӗпчев. Вара ыйтӑвӗ те ман тепӗр пек пулать. Эсир ытларах литература, чӑваш литературине тӗпчев. Монографиччен малтанхи тапхӑртине. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ҫак монографиччен, ну, халь ӗнтӗ хрестоматия, ҫак революцичченхи чӑваш литератури. Ҫак хӑмӑр хуплашкаллӑ. Хӑмӑр хуплашкаллӑ. Вот ҫак кӗнекере эсир чӑвашсен вунсаккӑрмӗш, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрхи литературине тӗпчетӗр. Сирӗн, ну, эсир чи малтан ӗнтӗ Анатолий Васильевич Васанпа тата иксӗр пӗрле ӗнтӗ революцичченхи чӑваш литератури кӑлартӑр. Вот каласа хӑвармалла куракансене кунта, мӗншӗн тесен пирӗн унччен чӑваш литератури революциччен кӑна пуҫланнӑ тесе шутлаттӑмӑр, ну, шутланӑччӗ, ҫавӑн пек ҫыратчӗҫ. Революци хыҫҫӑн кӑна. Революци хыҫҫӑн кӑна. Унччен литература одиночек тесе ҫыратчӗ Михаил Яковлевич Сироткин. Ну, мӗнле, литературипе, анчах та уйрӑм ҫынсен литератури кӑна ҫавӑн пек ӑнлантарнӑ. Вот куртӑр-и, вунсаккӑрмӗш, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсемпе пӗр кӗнекелӗх материал тупнӑ. Ӗҫленӗ. Унта ытларах мӗнле авторсем? Вунсаккӑрмӗш, Азелеп халь Ермей Рожанскине туртса кӑлартӑмӑр. Ну, вӑл пуп пулнӑ теҫ, миссионер пулнӑ теҫ ун чухне. Паллӑ литературоведах ятне каламас, калать, ой-ой, тет, темле, тет, пупсене кӑлара тӗпче пуҫларӑн, тет, ку ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, Совет тапхӑрӗнче пулнӑ. Совет тапхӑрӗнчи япала-ха та. Халь пулсассӑн. Халь пулсан медаль параҫ халь уншӑн. Ну вот вара ӑна мӗн тумасӑр Ермей Рожанский ун чухне Элли Михайлович Юрьев пурнатчӗ. Вара ун патне пытӑм та Атя-ха теп, Ермей Ружанский, ну, типаж туса хӑйӗн мӗн мар ӗнтӗ вӑл ӳкерчӗкӗ юлман вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте. 1741 ҫулта ҫуралнӑ-ха та ӳкерчӗксем ҫук. Пӗлетни те камран тӑвас тет. Пӗлетни те пӗр литературовед пур теп. Ермей Ружанскине питӗ юратмасть теп. Давай ҫавӑнта вӑл ун ентешӗ теп. Ун ентешӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен. Ӑнлантӑн, каламастпӑр. Вот. Вара ҫавӑнтан пӑхса типаж турмӑр, кайран кӑтартрӑмӑр. Акӑ сан Рожанский ентешӳ термӗр. Кайран мӑнаҫлана пуҫларӗ ҫав ҫын. Хӑй ентешӗ тесе мухтанӑҫ. Вот унсӑр пуҫне татах та ҫын ятсем унта. Ну, Спиридон Михайлова мӗн тунӑ ӗнтӗ вӑл Янтуша? Малтанах каланӑ. Анчах та Василий Лебедев калӑпӑр унта. Хведи. Хведи, Хведи пирки тӗплӗн ҫыртӑмӑр. Унтан Юмарт, Геннадий Юмарт питӗ нумай авторсене тупрӗ. Максим Арзамасов, ну, Турхансем, Турхан Яккӑвӗ, Турхан Хӗветӗрӗ, Турхан Эндри. Ну, вуншар-вуншар ҫӗнӗ ҫыравҫӑсем тупса кӗртрӗмӗр. Унччен пӗрне те асӑнман е пачӑшкӑ тесе пытарса пурӑннӑ. Тарас Кириллов вӑл пачӑшкӑра ӗҫленӗ те ун ятне каламан та. Мӗн чухлӗ кӗнеке кӑларнӑ хӑйӗн шучӗпе революциччен. Вот ҫавӑнта йӑлтах эпир ҫырса кӑтартнӑ. Ну, ку питӗ пысӑк ӗҫ мӗншӗн тесессӗн чӑваш литератури шӑпах репресси вӗсем чылай, ну, тӗрмене те лекмен-ха, анчах та вӗсем вӗсем ҫинчен пачӑшкӑ пулнӑ тесе, тӗнпе ҫыхӑннӑ тесе шарламан, каламан вӗсене, пытарнӑ. А Мускавра калаҫ, мӗншӗн чӑваш литератури ҫук сирӗн тетӗҫ, калӑр ятсене, эпир пур тетпӗр, анчах кӑларма юрамасть. Ун чухне. Пӗтӗмӗшлӗхе ӗнтӗ Раҫҫей халӑхӗсен литературин программинче, Мускавра кӑларакан программинче унта чӑваш литератури Ҫеҫпӗлтен кӑна пуҫланать, шел пулин те. Ну вот куртӑн-и, вот ҫапла. Вара ӗнтӗ хӑш-пӗр мӗнсем, ҫыравҫӑсем чӑваш чухӑн ан пултӑр тесе ҫӗр ҫинче пулман ҫынсен ячӗсене тупса халӑх юрӑсене пичетле пуҫларӗҫ. Ну, ҫук пулсан юрӗ тепӗр, ҫын пур вӗт-ха, пуррине кӑлараймастпӑр. Вот ҫак кӗнекесенче вара эп манӑн ирӗксӗрех поэзирен хӑпма тиврӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫе никам та тумасть. Вӑл хура ӗҫ вӑл, ӑҫта кӑна ҫитмен эп ӑна. Питӗре те ҫитнӗ, Мускавра та ытти Хусана ну, ҫитмен, архив юлман пуль. Пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарнӑ. Василий Лебедев пирки кайран Питӗре кайса, а пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав тӗрлӗ вариантсем тупса, архивра ларса, вот уйрӑмах мӗн авалтарах вунсаккӑрмӗш ӗмӗр татах те Ермей Ружанский пирки каллех нумай документсем шыранӑ. Тепӗр тапхӑрӗ сирӗн, эсир питӗ вӑйлӑ тӗпченӗ тепӗр тапхӑр вӑл вунҫиччӗмӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсем. Ну, ӗнтӗ ҫирӗммӗш ҫулсем питӗ нумай таврӑннӑ ятсем тесе ҫыратӑр эсир вӗсене. Ну, чылай, ҫапла. Мӗншӗн таврӑннӑ, мӗншӗн хӑй вӑхӑтӗнче кӑларман, мӗнле хушаматсене кӑлартӑр эсир? Ҫавсем ҫинчен тӗплӗнрех каласа параймар-и? Ну, пӗрремӗшӗнчен, вот эп ҫак аккӑнта хрестомати пур. Эпир малтан текстсем те кӑлартӑмӑр, тӗпчевсем текстсем кӑлартӑмӑр. А ку иккӗмӗш, ку иккӗмӗш, иккӗмӗш томӑн иккӗмӗш кӗнеки. Пӗрремӗш том пур, вӑл вунсаккӑр вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсем. Унтан иккӗмӗш томӑн пӗрремӗш кӗнеки, вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗ чӑвашла текстсем. А ку кӗнеке вара кунта чӑваш ҫыравҫисем вырӑсла ҫырнисем е тата куҫарнисем. Куҫарнисем. Вот питӗ хитре виҫӗ кӗнеке пулчӗ унта. Вот ҫавсене кӑларнӑ чухне малтанхи тапхӑрпа нимле проблема та, йывӑрлӑх та пулмарӗ. Кайран ҫак ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшне ҫитрӗмӗр те, унта Алексей Миллисем хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем 17-мӗш ҫулта хыпар кӑларнӑ националист тесе айӑпланӑ пулнӑ. Но унта Элкерӗн те пичетленмен хайлавӗсем, Алюновсем, ну кам кӑна ҫук унта, мӗн чухлӗ, мӗн питӗ пултаруллӑ Мӗтри Юман калӑпӑр. Илли Ӑрсайсем те. Ӑрсайсене те Ӑрсая мӗн тунӑ пулнӑ. Айӑпланӑ, хытӑ айӑпланӑ. Вот вара ҫав авторсене чылайӑшне те пӗр кӗртрӗмӗр, тӗпчерӗмӗр. Халь университетра вӗрентнӗ чухне те шкулта та вӗсен ячӗсем пур халь. Шкулта вӗрентнӗ чухне вӗренӳ кӗнекисенче кӗртнӗ вӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ну, тӗрӗссипе вӗт-ха вӑл чӑваш чӗрӗлӗвӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ чи малтанах ҫан чухне чӑваш культури, чӑваш шухӑшӗ, чӑваш нацилӗх ҫав идеи туртса пынӑ чухне. Вот халь сӑмахран 100 ҫул иртсессӗн каллех ҫав ыйту актуаллӑ пек туйӑнмасть сире? Чӑваш чӗрӗлӗвӗн тапхӑрӗ. Вот эпӗ ак мӗн калам. Эпир хамӑр вот чӑваш патшалӑхӗпе уйрӑмӑн пӗччен пурӑнакан халӑх мар. Эпир пысӑк, анлӑ, юратнӑ Раҫҫейре пурӑнатпӑр. Тутарсем те, ытти халӑхсем те пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пысӑк тата пысӑк йышлӑ халӑхпа пӗр патшалӑхра пурӑннӑ чухне яланах ыйтусем, проблемӑсем, чӗлхе ыйту, патшалӑх чӗлхи ыйтӑвӗ калӑпӑр. Шкулта вӗрентес, мӗншӗн тесен патшалӑх вӑл яланах патшалӑх ан аркантӑр тесе чӑмӑртама тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та а мӗн чӑмӑртать Раҫҫей тет? Вырӑс чӗлхи чӑмӑртать тет. Апла вӗсен, паллах, патшалӑх куҫӗпе пӑхса тӗрӗсех тӑваҫ пуль. Вӗсем ытларах вырӑс чӗлхине ытларах мӗн тӑваҫ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн пек сахалтарах йышлӑ халӑхсен яланах проблема пулать. Вӑл проблема вӑл тӑван чӗлхе ҫухаласран асӑрханмалли проблема вӑл. Вот, ним те тӑваймастӑн. Пысӑк империсенче пурӑннӑ халӑхсен пурин те ҫав проблема. Прибалтсен те ҫав пек проблема пулнӑ Раҫҫейре пурӑннӑ чухне. Халӗсем, халӗ ытти проблемӑсем пур пуль пӗлместӗп. Анчах та вот эп шутлатӑп, Пирӗн яланах вӑл пирӗн мӗн тӑван пирӗн телей текен япала вӑл ҫав. Каллех Лебедев сӑмахӗсем. Каллех Лебедев сӑмахӗсем. Тутарсемпе, кӳршӗсемпе туслӑ пулмалла. Ман шутпала ҫӑмӑл вариант ҫук. Анчах та вот, паллах, кам каланччӗ-ха халӗ мӗн тумасть чӑвашсем телейлӗ вӗсем ытти халӑхсем пӗтсен те Раҫҫейре юлаҫ, мӗншӗн тесен вӗсем агрессивлӑ мар тесе калани пур. Вӑл тен ҫав япала та упрать пуль, анчах халь пӑхап та кӑштах тӑшман тапӑнсан йытӑ та мӗнле шӑлне кӑштах кӑтартать. Ҫавӑн пек хӑюллӑрах пулмалла. Кӑштах пулмалла пуль ҫав. Унсӑр май ҫук. Эсир 15 ҫул чӑваш филологипе культура факультетне декан пулса ертсе пынӑ. Ку питӗ пысӑк тапхӑр. Мӗншӗн тесен эп те ун чухне ӗҫлеме пуҫланӑ, вӗренме кӗнӗ, ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав ҫулсем сирӗн мӗнпе асра юлчӗҫ е хӑвӑрӑн ҫулӑра мӗнре куратӑрччӗ ҫанта? Пӗрремӗш асра юлни вӑл асра мар, хамӑра юлни вӑл эп сахӑр диабечӗ туянни. Мӗншӗн тесен ҫӗрӗн-кунӗн отпуска каймасӑр, мӗн тумасӑр декан ӗҫӗ ҫавӑн пек вӑл йытӑ ӗҫӗ вӑл тӗрӗссипе каласан. Халӗ кӑна ӑнланап, хам ӗҫлемест те. Куратӑп ыттисем ӗҫленӗ те. Чӑнах та чӗлхе ҫавӑрса чупасси ытларах унта. Ну, паллах, ҫав вӑхӑтрах пирӗн вӗренекенсем, вот эп халь яланах студентсене калӑп, халь те кӑштах вӗренткелеп те. Эп лекци вулан чухне те микрофонпа нихҫан та калаҫмасть, нихҫан та. Тӳрех ҫӑраллӑ ача ларнӑ итлесе. Ҫӑраллӑ ача! Кӑнтӑрлахи уйрӑмра вӗренекенсем. Халӗ пӗр вуннӑ илетпӗр мӗне. Вот ҫавна курап та паллах ман чун ыратать. Вот эс каланӑ малтан хускатнӑ ыйтусем патне таврӑнма хистет чылай чухне. Ну, пурнатпӑр-ха. Пурнатпӑр. Вӑл йывӑр самантсем яланах пулаҫ. Лайӑх пулать пулать те. Инь-ян, китайсен инь пур тата ян пур. Вот вӗсем вара малтан йывӑр вӑхӑт пулать. Кайран ҫавна тӳсме пултартӑн пулсан вара ҫӑмӑл тапхӑрӗ ҫитет. Ну, ҫӑмӑл тапхӑрӗпе иртӗхсе кайма юрамасть каллех. Мӗншӗн тесен пӗлсе тӑрас пӑт малта каллех йывӑр тапхӑр ҫитет. Вот ҫавна пӗлсе пурӑнсан, тӳсме пӗлсен, пурӑнӑпӑр-ха. Ну, тата эсир унсӑр пуҫне 20 ҫул ытла диссертаци канашне ертсе пыратӑр университетра, Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Унтанпа мӗн чуль кӑна тухтӑр диссертацине хӳтӗлемен пуль, кандидат диссертацине эп те сӑмахран сирӗн патӑрта хӳтӗленӗ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе эсир мӗнле кӗрсе кайрӑр, мӗнле куртӑр ҫав ӗҫе, эсир халь те диссертаци канашне ертсе пыратӑр. Апла пулсассӑн ку та вӗт-ха ӑслӑлӑха чӑваш ӑслӑлӑхне, чӑвашӑн кӑна мар, филологи ӑслӑлӑхне малалла тӑсни. Вӑл ӗҫ пирки мӗн калама пултаратӑр? Университета куҫрӑм та 94-мӗш ҫулта пулать-ха. Вара ну, мӗнле, ун чухне декан мар ӗнтӗ, заведующий пулнӑ, литература пайӗн пуҫлӑхӗ. Эп хам асапланса курнӑ. Мӗншӗн аспирантурӑна кайнӑ Мускавра. Виҫӗ ҫул вӗренен. Ну, унта уйрӑмах хӗрсем те шӑтарса тухаймаҫҫӗ ун пек унта. Килтен инҫетре пурӑнас тата ытти, ытти. Ҫавӑнпа та эп шутларӑм та хамӑр мӗнсене пулас коллегӑсене ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе вот чӑваш чӗлхипе тата чӑваш чӑваш литературипе мар, Атӑл тӑрӑхӗнчи литература народов Российской Федерацийӗн те специальноҫӗ ҫав специальноҫпе вара диссертаци канашӗ уҫрӑмӑр та вот паян кунчченех эпир кам литературӑна тӗпчет, тутар литературине, ҫармӑсӑнне, ытти халӑхӑнне е тата чӗлхе, кирек епле тӗнчери икӗ чӗлхене танлаштарсан кирек епле чӗлхене пирӗн патра хӳтӗленме пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек диссертаци канашӗ пирӗн. Тавтапуҫ сире ун пек канаш уҫса панӑшӑн. Мӗншӗн тесен эпӗ те ман пек ҫамрӑксем хӑй вӑхӑтӗнче питӗ чылайӑн хӳтӗленме пултартӑмӑр. Унӑн лайӑх енӗ те пур, ҫитменлӗхӗ те пур. Мӗншӗн тесен ытла ҫӑмӑл пулни калап вӗт, йывӑрлӑх курса тӳссе курман ҫын кайран ҫав унӑн пахалӑхне пӗлмесен те пултарать. Ну, эсир ун пек мар. Эсир хӑвӑр диссертаци ҫырнӑ чӑваш сӑвӑ хывӑмӗпе, чувашский стих, чӑваш тата тӗрӗк сӑвӑ хывӑмӗпе. Вот ҫав сӑвӑ хывӑмӗн йӗркине, саккунӗсене пӗлни сире хӑвӑра сӑвӑ ҫырма чӑрмантармасть-и? Ай, шӑп сӑвӑ ҫырнӑран эп ҫавӑнта кӗрсе кайнӑ. Эп проза тӗпче, эп тӳсме пултараймастӑмччӗ малтан проза теорине. Кайран Федоров профессор килчӗ те ҫӗнӗ теори туса пачӗ те, о, лайӑх теори тесе шутла пуҫларӑм. Малтан эп ӑна ним вырӑнне те хуман проза. Чӑнах та малтанхи кун фабула калаҫ те сюжет калаҫ урӑх ним те тума тишкерме пӗлмеҫҫӗ. Федоров профессортан пуҫланчӗ прозӑна тарӑн тӗпчесси тӗрӗссипе каласан. Вара эп те хисепле пуҫларӑм вӑл мӗне ӗнтӗ прозӑна. Драматургине малтанах хисеплен-ха, мӗншӗн трагедисем ҫавах вӗсем мӗн сӑвӑлла ҫырнӑран. Хальте поэзине ҫӳлерех лартап. Мӗншӗн тесен кашни сӑмах, пӗр сӑмахне кӑларса пӑрахрӑн, арканать, мӗн пур сӑвӑ арканать. Ҫавӑнпа вӑл хаклӑ та поэзири сӑмах, кашни сӑмахӗ. Калӑпӑр, вот ҫавӑн пек пӗр ҫӳллӗ ҫав пек япаларан кирпӗч кӑларса пӑрахнӑ пекех вӑл пулать. Ун пек юрамасть. А прозӑра унта шыв хушма та пулать, апла та вӑл ун пекех мар. Апла пулсассӑн эсир сӑвӑ ҫыратӑр пӗлсе. Сӑвӑ хывӑмне, сӑвӑ хывӑн йӗркисене А, ҫук. Сӑвӑ ҫырнӑ чухне ун пек ҫыран пулсан ӑспа ҫырнине пӗлтерет вӑл. Вара ӑспа ҫырни вӑл поэзи мар вӑл. Ҫавӑнпа ыйтатӑп та чӑрмантармасть-и сире пӗлни, ҫав саккунне пӗлни? А эп вот пӑх-халӗ, эс ман шӑранчӑксем ҫырнӑ, эп ирӗклӗ сӑвӑсем ҫырнӑ, шӑп ҫавӑн пек пӗлекеннисемпе ҫырмасӑп, юри. Мӗншӗн тесен ытлашши вӑл мана чӑвашла каласан хӑсӑк килет вӑл мӗнпе, ҫемӗпе. Силаба тоникӑпа тейпӗр. Та-та-та-та-та-та-та. Мана кӑштах такӑнмалла, ну, чарӑнмалла. Вот ҫав ирӗклӗ сӑвӑ ытларах маншӑн вӑл лайӑхрах пек тунӑ. Ҫеҫпӗл Мишши кӗтнӗ сӑвах вӑл та. Ну, эсир урӑхла калатӑр вӗт-ха хӑвӑр. Шӑранчӑксем тенӗ. Калуллӑ поэзи теттӗр ӑна. Ну, ҫук, калуллӑ поэзи вӑл, вӑл пӗрре. Унта тата конкретлӑ шӑранчӑк пур тата унта. Шӑранчӑк текен. Эп ӑна ҫавӑн пек жанр уҫнӑ. Прозӑлла, поэзилле ҫавӑн пек хутӑш пек япала. Хӑш-пӗр сӑвӑсем пур унта ҫак кӗнекесенче те. Шӑранчӑк тесех ят панӑ эп ӑна. 74-мӗш ҫулта пуҫланӑ ӑна та. Ҫав жанра пуҫланӑ. Эсир сӑвӑра ҫыратӑр, юман тымарсемпе ҫӗре ытамлать, ҫӳлте хӑлат вӗҫет. Вот ҫав хӑлат ӗнтӗ мӗнле шут, ман шутпа ӗнтӗ эсир ҫав хӑлата хӑвӑр пек хӑвӑр та курмастӑр-и? Е хӑвӑра хӑлат сӑнарӗнче Вӑл тӗнче моделӗ вӑл, ама йывӑҫ урӑхла каласассӑн. Тымар, йывӑҫ. Йывӑҫ турачӗсем е йывӑҫ ҫинче кайӑк ларать. Хӑлатӗ унта, урӑх кайӑкӗ. Ҫавах вӑл тӗнче моделӗ вӑл. Вот. Ман шутпала эпир халӑх сӑмахлӑхне пӑх-ха унта. Тӗрлӗ юрӑсенче чылай чухне ҫав тӗнче модельне тӑваҫҫӗ. Эптен шухӑшлам, ун ҫинчен шухӑшламан ҫав пек ҫырап-ха тесе вӑл хӑех пулса пырать вӑл. Пӑхӑр, тӗрӗре те эрешрӗ. Пирӗн яланах айккине сӑр ту, унта йывӑҫ каять, тӑрринче вон кайӑк мӗнӗсем, тураттисем, тураттисем кайӑк тӑрринче, чи тӑрринче кайӑк пулмалла. Кайӑкӗ вӗҫсе, вӗҫсе кайсассӑн тӗнче арканать, кайӑкӗ ларать пулсан тӗнче ҫирӗпленет. Вӑл ҫав пур та. Ну, апла пулсассӑн сир хӑвӑр поэзире тӗнче модельне туса кӑтартатӑр. Халӗ каланӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пек шухӑшласа илтӗм хам та. Ӑна шутламан та эп. Ҫав пек тӑватӑп тесе вӑл хӑйне хӑех хӑйне хӑех пулать. Хӑйне хӑй пулать. Апла пулсассӑн хӑвӑр вырӑна чӑваш тӗнчинче мӗнре куратӑр? Ну, кашнин ӗнтӗ вӑл пӳрнесем ӗнтӗ. Такӑш пӳрне ӗнтӗ. Чи ҫакӑн пек пӗчӗкки пулсан та эп савӑнатӑп. Ҫавӑн пекех. Ну, ку эпир 2 миллион чӑваш пулсассӑн пӗри, ну, пӳрнепе танлаштарса турат тейӗпӗр. Вот пӗр турачӗ эпӗ пулсассӑн, ҫав турат кӑштах та пулсассӑн чӑваш йывӑҫне ҫирӗпленме пулӑшать пулсан, хам ӗмӗре тӗрӗссипе каласан эп ҫав ҫавӑншӑн ирттеретӗп темелле. Тавтапуҫ. Пирӗн ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Эпӗ вара сире аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара паллӑ тӗпчевҫӗ, ҫыравҫӑ, культуролог Виталий Григорьевич Родионов профессор пулчӗ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.